Apa mbak apa kak? Klakson. Hah? Klakson. Klakson. Ini bisa ya dikencengin? Bisa. Bukan nyangkut di sini ya? Apanya? Dicek dulu. Ini bang. Pecahan ya dalam itu. Ini goyang nih kak. Acik beli beli lem. Hah? Beli lem. Belilah kakek. Lem bakar. Iya kakek beli. Wih, enak lah di depan pemain di depan itu nah. Belinya di mana? Buat kopi bilangnya lem bakar. Iya kakek lah. Kakek gitu beli. Apa namanya? Lem bakar Berapa? 5.000. Bakar. Baik klakson. Keras tuh kak. Coba tengok posisi. Apa takut sama Andi? Kau bilang apa? Weh. Itu tuh ponis itu sekali kalau bisa. Dikencengi kata Andi bisa. Belinya di mana? Pasar Andel ya? Klakson. Hah? Klakson. Hah? Klakson. Da yang lem bakar. Udah di fotokopi. Fotokopi mana? Fotokopi semua fotokopi. Bisa ya? Ada. Iya. Lem bakar gitu. Iya, bilangnya lem bakar. Gitu. Belum dibuka. Top. Mau orang baik. Itu nyangkut di sini mungkin kak. Ini bunyi, ya bunyi. Cuma galak nyangkut. Ini apa nih? Lem bakar. Kotor ya. Bisa balik ya? Klakson tidak berbunyi. Ah, bisa. Tidak. Kira-kira buka dari sini enggak ya? Udah pernah dibuka tuh kan? Iya keras.
Oh. Pet. Gimana lo kita anter ya? Kaget lah. Sana nih. Sana. Hah? Sana. Hidup. Sana mati. Isu kayak itu. Sana. Mati ya sana. So. Apa yang rusak? Mati. Tapi kalau itu ya, ini berapa tuh? 20. Cik pegangin duit tak? Mana beli? Hah? Agak cari yang bagus ya. Hah? Agak cari yang bagus. Berapa duit nih pegangin? Lagi ya, biar lah. Lagi lah, pakai lah. Ke masjid aja. Tutup itu dah. Duh, Aduh, kak. Lagi. Ayam bakar ya? ya udah makan. Mana yang rusak itu? Yang bikin goyang tuh mana? Patah dah. Tersambung. Berikutnya sampai kamar mekanik tulen itu ya kak. Assalamualaikum.